Horas ma di hamu tulang ni hela nami. Horas ma tutu. Ndang pola be ra marsisungkunan be hita, teng tangkas sitanggo marsitandaan. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta. Dison ro do hami suhut parboru marga Sinaga, rap dohot suhut paranak marga Situmorang, mandapothon hamuna tulang ni hela nami marga Pasaribu. Sian dos ni roha dohot sian las ni roha, hujalo hami do nangkining jambar juhut sian suhut paranak marga Situmorang. Jala tangkas do nangkining hupasahat hami tu hamuna marga Pasaribu. Di partingkian on godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Laos di partingkian on ma pasahaton nami tu hamuna, asa na pataridahon na gabe sisada boru hita, i ma di borunta on, hami ma antong pangintubu, hamu ma painundun. I ma tutu. Jadi molo tung songon dia pe na boi tarpasahat nami songon sinamot ni borunta i, didok na tua-tua, hapali na bulung ni botik, remuk-remuk bulung ni palia. Ndang na mangkolit hami suhut parboru, tung sipatupaon nami pe na so sadia. Dibahen i las ma rohamuna, paborhat hami parmusik nami, asa hupasahat hami tintin parangkup on.